Sarikam lamsugo hainai tese tini katal vloga tabuk kangke jamuk sana hanai jamuk sui tongo mukhi sram chagana uskang paibu mani chajae kangke ba thaisa thani chaja kangke tini kangke mukhi sram cha sinaita ke sui paiba niya gulo tabung kangke mosoguri renai mosoguri kisa yoksi sikai sana ke te abon pore bit lobon renai bit lobon ri chanai tangke ra oi paibe kya thaichuk bai jamuk kangke tabuk sagrana mukhi roksai pai srapa sarik sal khasang jorawa berai toina tongo chi nokni bai kana yang lechu bagan baka albert ikka ni kaisa tongo berai kiri jaga aro berai toina hinto ta phapat chawi sai pai bai kha ikwa bekirang bebu kursi misi khari shu bahan chai pai inke tabuk kangke sing thanglai tongka yang lama se shop pai kya gana no chini nondo nokor bai lechu bagan babu se khachal bagana se diba hai hinai sang sarik sal thanda kin ongkholai ka taktam tongo saru pasta angke sing tai se tongkai shogi nai ikosho sok pai ka sing gana wo borok bangmani tini sande diba ge jotono shuti office kazari khaina ro jotono shuti manjak ba inke ba berena phaibe ta angke ba borok bang sine bli taktika line se borok bang tongkhana borok bang ma se bang man ticket ana ne oba tak mana ya line kolok ma 20-30 jonan korengan se bang man tini sande bang angke horni 8 jora open khaibata oba Nugui mangkhana bwskango photo abono borom ganang Albert Ikka 3 Disember 1971 bisiwa ko choba angfro India Pakistan choba angfro afro no bini langmano ari langkha bini mungtino tabok omo kaise bere kiri jaga khulok jaka sin Tripura hasteobo haile dogi robo saimano borok sabsei hamjak ya hayada amsang basai tongmase ani yakro serak tongphayu bono nuga ang ani sampurno se moitoman thangsu tamike borok sampuru bai kisa solna naibla ke kati charana muchung bo jari man liya gana kini dogan kare ni bagai tabuk se chin nokni ticket kana sogishu tabuk gangke ticket mane ako bisingo hapka tam tong bere naigena sikang ke nai tong di norok botini ani blog no joya sak phunugana norok no boje man sak ang o jagao hangkangke je 1971 bisiwa India Pakistan choba angfro je langma ari nairokni bumung seijakta ke sangkhana buma ke burisik buraroni khugo khana buma ke agiwa mukti juddo hani khana buwa nugui mangkhana aro chikon sakaman tongo aro hangke serai rok thung tongo angkangke hai anban saisung berai tongo an busaingangke ba asuge ano video khai tongma se saimeya bonobana gona khe khinang berai tong saisungna amse biskang nasimale video khaijakana omorokang kita mengkasih tu saiman liya hai no pilar hai kai tonjak bai hai nai thori sajagoi tonmadang yang tola side tenggang ki bere bere kha tabuk saka thangnai gena yang saka yang torani view na khlainai nan omong kangke gari bike parking ton ma jaga naikhone di gari bike besek bang lama mura kusuk ma kasamane malengkha mura kusuk ra kase balok mani bagai tine hor kangke yakung marwai sinane yakung duita ti mura kusuk ro himya balok kangke ba tini mani ga bonong kangke to botini mu koi thama khasigra kha lengman tabu saka tonggoi tolan birok kisa naikhoi naigena bonte saka phaimala aram jotone se mura kusu tongna haijing siu sakani lama habang gangke lama sikon sasikon kenoi himman drop haita ko tolan gangke pura light we mamang ba je army khaina rong gangke borong gangke rang nang ya borong gangke kat no khangke no borok ke habayo poribar no tui no hapai bai jaw jaga thasingo nukha gobang mano ama himani mura kusu himani bahai ma tongkha yang kaya bukha bisingo homa yang ruai suka leng suka ne se bukha bisingo kheng tongkhana bo han se bo lama bo himaya mura bo himimaya bo cinti prasa rokom bukan kolok mang sih kebang mah bisi ha sai mano hai pun asuk hai be kuta
सार 5टा निफ्राय माने कयटाव टिकेट माने माहाव साइदमा 6टा 20 से टिकेट मानै माहाबसिउ बिसिंगो आमसके बरक गोबांमा रायरकनि थंजानाय जागास रायरकनि वाइं रका जानाय tabung gangke foto bujak tina bagi thangti khata ang gangke foto ro bujana rengya se tongna ro rengya yak rok yakung rok ang tongna rengya se makhang ro foto bujana rengya abagan foto sitra iko foto bujak paiti khata kaisa baksa kham tamjak basa basi tamjak baksa piang hainai tamsing kamo kota dang kamo abo tamjak tabo bo haina hai photo bojangna hamtere asukti rokho kham basi tamnai rokni buskango asukti ram se bkhnai mangsi thang tongsiwa no din rogole bomte sido tini ko sande ungake fungni 8ta ni simi horni 8ta jora open ta jagawa ke tongso tongo borok bokbang mase tinta sande ingka ke bate borok bang sukata beri ne febai dio jagawa langa tormani ang habai 5 jon asa sagna habai oro dustbin shoba mane khibi jangnai dustbin langa dustbin ta o jagao kaisa riang rokni kaisa cultural ni samung no te mangthong kaisa ti sajak ngai tripura hosteo to sini jak munga ke hojagri dance no te se siri jago amuto jotono saimano hayada inke oro kaisa naitho to ke mangthong ti sajak inke ticket busungka 20 khai bile 20 taka kes kering ke asas ko sram jana han chikon sang gang ke ba kuna asung nai jangai kerita disa himka ke je serai kenang rok ni ta obo serai rok no mathang jak nai wayang rok ka jak nai gang ke bak sang gang ke ba haina phai asu koi tong phai mano jaga rok tong tok ticket gang ke bite shoh sang 40 rupees maru ta bite shoh bite ni parking besuk nakha saiman dia ke total borok 40 na ruguta oteng gangke je 1971 bisi jobang furuni teng ke amo kaisa mukumu narukjak oro tak fan se borok tong khokbang ma iko line rom jakhai horni 8 jora gangke ba tongbai khuta korong gangke ojabra rokong gangke asugoi hares khai khorok salai toma to jaga rokong ke asugoi oh yango canteen kaisa tong chikon sa hana charok hana chips rok phata jaga ka ke iko te waisa photo bojage thangsiwana hne bojana nai tongo tenga na basawei persina sitabuk satta tam tongka te busole bere sina ba je bere tam bere ka te biang le bere na bere jan si jaga kring ke basa tabung gangke bike parking khaima bisinga haphai bike nawoi nogo daban thangsinan tabung kaisa kok sin bike number 9089 se sangke tam saka jagawa 8990 ulta sairu rasta se pharpat nai phai se thike serious bike number sta gangke muituman laya tabung gangke singnogo firok lai tongka assembly lama tam suknai thamske nai thokjago o lama no ang o light jiling milik no nugui ingap se sin gana te kaina gari kaisa thang tongo kaina gari da jamai gari da saiman lia ang inge sini joran no angbo muituman hokata inke ba tinin blog no ora no ang muthak sina inke taisa katar blog o mala lai swan jotana no hor kaham